Hana neueu. Ya? Na, kujak ilèe hana neueu, ya? Hana neueu, hana, hana. Ada. Bak binéh nyoe pada kujak hana neueu. Oke, je menantu. Sedangkan Yusniar na binéh jih na eu. Oh, na Yusniar. Bang Joni lewat randang kat nyoe. Oh, iya benar. Ya, mupumat jaroe. Oh, ya, ya. Oh, jaroe. Joni. Irau kan? Asai ku peugah keu Yusniar, lagèe hi bangai ku ju. Iya benar. Oh, mudah. Saya galak keu lôn ni. Ya. Memang ka jarang dah kau tu. Nyoe pura-pura jih lôn Yusniar, pura-pura. Pura-pura. Droe keu Bang Joni. Ya, lôn kaya kan? Ya, nyoe Yusniar. Ya. Bang Joni. Bang Joni. Ilôn hana selera keu Yusniar. Pura-pura. Hai, gadeuh nyan. Alah. Hana laén nyang buat bacut hana bak droe. Nyoe pura-pura. Kau walaupun pura-pura ya pakai saya. Alah. Hai, gadeuh pura nyan ni droe. Baiklah, baiklah. Hai, pakai saya. Iron hana protes lé awak inong neupue lé. Meunoe ku kan, awak inong droe jinoe hana tumbon-tumbon lé. Watèe kutanyong ilôn, "Hai kak, pakon hana ék-ék badan? Pane kudiet lé nyoe?" Kutanyong bak ureueng teupeu rumoh, "Paji sigoe pajoh bu ngon droeneuh?" Jadi watèe nak pajoh bu keu droe ngon ék neuh. Ureueng inong droe ék keu bu karena hana galak keu droe. Berarti 2 kilo. Jadi sama dengan ureueng inong droe hana payah bloe ubat diet. Droe mantong ka diet kan? Oh, ma beuna ka lah. Nyoe nè ya. Inan bunoe keunan abang jih geumeukat nyan kan? Geupeugah bak lôn, lé lôn hana mangat geupeugah bak droe kan, tapi payah neupeugah. Kan Bang Joni neupeugah bak ureueng-ureueng inoe neuyue bloe pop es geupeugah, ha? Ilôn nyan walaupun neueu lagèe nyan pak nyoe, aneuk miet kan? Mandum berhasil nyan. Kenapa? Ka sabab ka berhasil. Alhamdulillah lah. Peugah. Apa peugah ju lagèe aneuk lôn meunan cit berhasil mandum. Aneuk droeneuh. Oh. Ya, saboh bak Polda. Aneuk droeneuh. Oh. Keunoe keu lôn, keu lôn. Ya. Jadi kan, aneuk droeneuh saboh bak? Bak Polda. Polda. Nyang saboh bak kantor gubernur. Kantor gubernur? Saboh teuk nyang inong nyan? Nyang inong nyan bak kantor DPRA. Apa dong? Berhasil bandé? Berhasil lah. Jadi, ina bak kantor nyan pui peugah? Ayam bukan mi jaluk sidroe. Nyan bukan mi jaluk, aku peugah bak kantor DPRA. Memang ina bak Polda aja, bak kantin. Bukan mi jaluk lagi. Bak kantor gubernur ilikot, bukan mi jaluk lagi. Bukan. Berarti berhasil bukan mi jaluk. Berhasil lah. Makanya, oh, drone lagi mi jaluk. Ilôn na peureulèe sumbang lam saboh lagu kan. Ilôn nyan, hana jeuet keu meulagu lé ilôn. Pakon? Hai lé ukeue lagu, roh jih ék teuh Yusniar, ék ukeue lagu. Ya, jinoe keu na lagu Yusniar. Nyan keuh lagu meunoe kan? Anjir, jo piar karega. Nyang meunan-meunan keunan. Teuku asik-asik ulèe dua, kuna bak binéh blang nyan. Nyang meunoe-meunoe, ya, pura. Lagu India nyang si Salman Khan peugah meunoe, ha, meunan. Iron neukeudabrak bangai hana tuoh tu. Keujeuet lé hana deungoe lagu India. Meunoe nyang jai. Nyang kon keunak. Ya, ya, ya. Lagu jih kan. Alah, ka tuwoe keu lôn. Har dil jo pyar karega. Nah, lagèe catok ke moto jih lôn na. Nyang keudua ngon Yusniar ureueng nyan. Nyang ngon droe na takheun. Nyang keu nyoe pura-pura jih lôn Yusniar. Meunyoe droe Yusniar hai teubiet lagu, teubiet batok. Neupike bacut. Nyoe pura-pura, bro. Dum pura-pura mantong batok teupulang bibi. Oh, peugah, peugah jaroe, peugah jaroe, hai, peugah jaroe. Kamu kumat nyoe? Ah, meunan. Raja lah yang meunan. Jadi, karena peureukeu mantong na penyanyi. Jadi kan berhubung, keuneuk peugah lôn berhubung na penyanyi, kan bèk dikeue nyan. Berhubung na penyanyi, maka yum nyang ilong. Nyan sampai poh padum acara, Pak? Sampai poh 8 malam. Oh, poh 8 malam. Oke, Pak, hana masalah. Tapi kadang droe sidroe inoe, ya, Bapak pih keudua inoe sampai poh 8. Ureueng sampai woe. Ka jeuet salam inoe. Oh, contoh, contoh, lôn MC. MC. Droe penyanyi. Oke, oke. Baik, hadirin dan seluruh pengunjung, inilah penyanyi kita dari ibu kota Lampakua. Memang di Lampakua na ibu kota. Hah? Na ibu kota Lampakua. Apa dia lagi bukan apa itu ibu kota? Baiklah. Oke, hana masalah. Lampakua, Lampakua lagi deh. Yang penting Nyi. Penyanyi. Iya. Jinoe, soe nak heuet penyanyi? Hai, droe keuh. Hah? Droe keuh. Bèk lôn meulagu, ureueng nyoe meulagu. Oh, jeuet. Baik, inoe sama-sama tahôi kepada penyanyi kita. Siapa dia? Oh, mana pesona? Kan Yuli, nah, Puji neukheun kepada siapa dia? Dia kan pesona neuhôi ju. Nyoe seurang penyanyi, siapa dia? Kan ureueng nyoe, dua MC. Ureueng nyoe hana keunoe. Bang neupiôh lé bang bak kupoh deungon mic. Iko, iko, aduh. Kai nyan main beukejap-kejap dari uroe jih kai lagèe nyan. Dari uroe, deungoe lé. Dari uroe jih lôn pernah kan, kumeu'en nyan uroe jih kan. Deungoe lé. Duek bak panggong, dari panggong kan. Nyang keu bang nyan, dia lagak main musik. Oh, Bang Putra nyan? Ah, Bang Putra. Peurumoh tu lagak. Oh, ya. Oh, peurumoh penyanyi ya, wai. Eh, penyanyi. Peurumoh tu. Iga nyan kan, ilôn hireuen ku paki tem ngon nyan. Kenapa? Apa ini pemusik? Tang teuga gapai leumeh. Nyang putu. Keyboard. Meunyo keyboard nyan ada. Meunyo gitar, gitar kiban. Teng, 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 teng. Oh, kon, kon. Gitar no jih. Na trap lagi lho. Ah, lagèe nyan, ah, lagèe nyan. Ah, lagèe nyan gitar. Nyan tu guda. Nyan tahôi keu nyan tapoh deungon mic, kali pun teukeujot tu. Ubé raya tu, eh. Oh, benar. Eh, makanya cara. Nyan cara main keyboard, dak geureuloh keyboard bijék jih. Memang ureueng ahli, ahli keyboard. Kah, okey. Neuhôi ju penyanyi kah? Berhubung neuk meulagu lé penyanyi, neuhôi ju droen.